Pailawo haina hai mathanai sa subrai Jisu Kristoni mung katharbai o pandano nawi tonai joto khapangni takhuk tei bukhuk songno ang hamjakma tei chibai tei borom rogui pandawo lamsok japhiwo belaike hambai kaitoni kok thaino khana khana mani bagui belaike hambai tei chungno call lok khaihomani bagui miss call rok robai mani bagui tei kokton rok sihor baijamani bagui belaike hambai tei bo chungno kokrok sahor baijadi surimung botang rok rohor baijadi chung surinai tei norokni sangmari rokni saklaimung rok ronai chini nikoma pandani paithago chung roiphinai kahamke suiwi siwi narok baijadi chung tini khe lamroma bijap remsani pangsani simi pangnei chinei jorano teiwi khnalainai oro jagao chung noklaibana Israel sarok kaitorni khasuk sani Borok Israel sarok Egypt hao Borok aroni Borok rok bai Egypt ni habugra bai belai ke satok jakha satok pitok khlai jakha tekto rojak laikha maya krui khlaiui samung tang rojak laikha asukni samung kotor kotor borokni hawo Egypto o Israel sarok kaitorni busarok samung tang rojak baikha ayang rojakma khe kwrui cha rojakma khan rojakma khe kwrui kisi sano mano kisi sano masao samung khe गोबां tang rojak laio tamoni bangai omo haikhe Egypt hani bubagra eba aroni borok rok Israel sarokno omo haikhe khlaikha hingkhe Israel sarok Egypto bangrok bangui phaima bai Egypt ni borok rok aroni habugra rok kirijak laikha omorok bangkha hingkhe chini hasi sekjak naikha nei kirijak laikha haini bagui omo haikhe satogui borokno aroni kha ronani bagui o lama borok naituk laio omono tibino chung phaidi kha logui panda paya sak jora chung khnalaio na Hani o sini apa nini menggetha suri zathun nini apai than jokno hani o sini apa nini menggetha suri song tươi chok nó hawa ang mahal o hawa bo ahai no ang thang ni mo chong tươi chok nó hawa ang mahal o hawa bo ahai no ang thang Langmani
sini apa nini mengketar suri zatun nini hapaitun sini apa nini mengketar suri zatun nini hapaitun tam ni henke o hapan kra te sang shasa molbrum Amen, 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 Amen. Khnai tongjanai khapangni kiching mothangnaisi subrai Jisu Kristoni mungko tharbai khapang phiyogui khakufur bai nono o pandao lamsokjao poito khlayo nang kaham krungno tongjao nainai kaituni jari o pandao phai manjakmani bagai belai keno hambai marwo subrai nono hamari rathang khanai tongjanai khapangni kiching nang langmani khorang pandano khanai tongo jeng tini kheno Israel dofa Misor hani phiyok jagui tubu naisa mosini koktuma tei o dofani koktuma amtirokno jeng torok salai sekangai thanglayana o bijapni bomong angkha yokmung eba baikukmung bijap yokmung kotor eba baikukmung kotor ni koktuma nono jeng o bijabo khanai mannai elamba katharo yapphangni bijabo nangui phaima rokno o yokmung kotorobo haino nukjago haifano oro bisi thamra khaksa kacharo lai thangkha aboni kokro jeng sana thanglia raisomung bijap remchibani tangsi thamo kaitorbai Abraham sajakha boni bosangrok Egypt hawo nokha bisi rabrui matonginai hanai yokmung kotor berem kaicik nei ni botang tangrui chiwo jengmano Israel rok Egypt nokha bisi rabrui te thamsi seleng matongkha hanai Galatia ni remthamni tangsi dok tei tangsi siniwo Paul sikha nokha bisi rabrui te thamsi Israel rok Egypt matongkha hanai sana thangke Abraham no kaitor bai ringjago Abraham no kaitor ringfroni simi lekha khe nokha bisi rabrui thamsi kao hanai oyongmung bijap angkha thui bai phan bai khe phiyok jakmani koktuma amono jeng oro nugo o bijap eba laisiwo amono tuyui
Hebrew berem kaisisa tei butang nैथि थाम नैजिनै नैथि जुगु जराwo hai hinai swijak dङ mosi asayei buma bufa song bono nokha tal tham jora hui tonmani abongkha poito khlaima baisi borok bono chrainai thok nukha abo baino borok bubagra dagimano kiri lai manliya kneornyo swijak mano mosi sikla soguibo pharaoni bsajakni sajla hanjakna soiliya engmani bo poito ni bagino abo ngo srapsani bagai sumsogo tongthoklai tongmani slai kaitoni borok bai baksa satok jagai matong manose bo hamja kuksio Egypt ni rangri rokni slai Masia ni bagai hamya hanjak manose bo jaja kuksio tamnin khe bo thinangni manthainose nahoro belai kokubui mosi bubagrani thamsino kiriyai Egypt ni ongkhori phaimani abungkha poitoni bagise mokolbai nukyano nukma haikhe bo bakhakra khe tongkha Israel rokni sajla okra rokno butharnai suari butharui manyatui khe bo yokmater khlaimani abo tei duglamo thui selui romani adagimani abongkha poito baise khlaijago hakongtui basomahai Israel rok twijlang kachak basoi manmani abobo poito khlaima baisengo ayango Egypt song abo haikhe basona naifru borok thung twijlango kologui thibekha oyokmung bijab wngkha raisamung bijab nino paichukhai Dr. G. Campbell Morgan Sikha Yogmung bijabo mungsafano cengjakmabo kwrwi thakmungbo kwrwi Raisamung bijab rembrui chidokni tangnui chisni wo cheng mano Egypt hao thangkhlainai Israel rok thung pairei khorok sni chi chokse tongmani himba jefru borok Egypt hani ongkhorui phaikhlaio afurkhe borok wngya hmanino rasai knoi barangnai hake wansuginai sidi o kaitor chongjak dofarok asuk kebengmung kwbangma bisingo bahai khe asuk elaikha mosi o yokmung bijabno srai khe sakmang rui rekha bo seimani bijab kangba tongo aborok wngkha raisamung yokmung lebisong lekhamung tei ufila koklam Joseph ni molo Israel bai Egypt ni bororok kaham no tonglai jamani phiaba yagulo tongma gothoklaiya ngui phayo tamnenkhe kusung kusung dal bidal pharao Egypt hani hayao achok phaimani bagai yagulni pharao rok Israel rokni laibuma rokno silia gaja pharao rok Israel rok ermano simise mokol chunglaisio Joseph borokno bahakhe chubakha abonokhe pogui si thanglaikha omhaikhe musini jora sokphaikha musini thangsungo katham khe chung khagui naimano pharokni noyongmao nokha bisi braichi tei Midian panthoro nokha bisi braichi tei Israel rokni bokrok ngui hasing panthoro tei nokha braichi jottoi bini amor wngkha bisi sara tei naichi Egypt hani sal mutai Israel rokno phiokna samungo musino snamui tisa thani
kaitorno kebengui manliya. Kaitor musino Midian hasing panthoro belai kerengke prangai tisaka. Anokha bisi braichi jorao a panthoro musi saimankha kaitorno kaplai thakjak hanai. Khanai tongjanai khapani kiching. Omo haike kaitor musino Israel rokno phiokna bagai snamui tubukha. Nokha bisi braichi ni yagulo kheno kaitor musino Pharao ni thani rohorkha. Himba Pharao Israel rokno rohorna soiliya. Apru kaitor baithang ahani matai hamya rokbai joba nanglayo. Iji bhao basuk se matai kabang basuk se matai nok bang basuk se abo haike matai nok bai matai bangma bai soitan Borokno kasrebui yago masomui tongmani. Pharao Israel rokno rohorna soiliya ungmabai satokmung kaisa ke kaichi sopaiga. Pharao mosibai aronno ringui masaka. Pharao saka subrayung sabo ang boni kok khanai Israel rokno phiogui marohornai ang subrayung hunjaknai nobo saimanya Israel rokno bo phiogui eba yakare rohormanya. Timothy ni koktun kangnai ni remthamni tangcharo Paul haini siyo. Tei jamni bai jambi song musino kebengtui omoro kubuino kebenglai tongkha hanai. Yokmung bijabni berem chukuni tangni chisni wo haini sijak tongo. Ulo Pharao Borokno rohorui musibai arun songno ringi manaharka. Tabule ang sumsok khlaikha. Subrayung khe kahamno angbai ani bororok se chaya. Yokmung bijabni berem kaichini batang tangsi dogo hainai sijak tongo. Apru Pharao doro musibai arun songno ringui masaka. Ang norokni subrai kaitor bai norokni busu basai sumsok khlaijakha hanai. Kiching Egypt hao asuk satokbung rok thung matai masa rok bai kaitor soba nanglai mani. Phaidi porelayana. Tamni hinke a horo ang Egypt ha kasatui lainai. Te a hani Borok eba mal mata rokni sajla okra rokno buthari painai. Te Egypt hani asukni matai rokni busoi ang khlainai. Angno subrayung kaitor hanai kaitor sao. Omo bai kaitor bororokno phonogui rena nayo. Bo simise kaitor kathang kubui tei borokno mathangui phiogui manai hanai. Phari tabuk yokmung bijabni berem kaisano cheri khnalayana. Yokmung bijab kaisa. Orochung mano Egypt hao Israel rok tongmani koktuma. Pharao katalni koktuma. Israel rok satok jakmani koktuma. Tei buri khorokni rokni bakha tormungni koktumarok. O bijabni yaphangni beramo raisamungni tung kerengmani tei Israel rok bosong eri Egypt hao pungui thangmani koktumarok. O bijabni kok bokrok ngkha berem kaini chini tangnei. Orhai hini sijak tongo. Ang nini kaitor subrayung nono Egypt hani seleng nokni phiogui tubunai. Berem kaisani tangsani simi tangdok oro nugo raisamung bijabni paisuk ni koktumarok. Joseph ni koktuma tei Egypt ni yago khajagui tongmani koktuma phia bosong ermani koktuma. Jeng berem kaisani tangsni wo raisamung bijabo kaitor smai tangmani abo yokmung bijabo
nangfaimani koktuma sung nugo. Dofa kotor ma ngai faimani koktuma sung oro nugo. Tamungkha Israel rok Egypt hawo jefro tongo. Nokha bisira brei kakaro. Laikha. Phiaba borok mano nugui. Tamungkha male Egypt hani bobagra Pharaoh borok no sokomana baginai. Samung tangna chengri kha. Cherai asai kheno setha sethari butharmani. Aboni koktuma sung oro mano. Tiro koklai rohormani koktumaro oro sung mano. Berem kaisani tangsaro Joseph ni koktuma waisapano khanayako amoti Pharaoh bobagra basai Israel rokno satuknani chapmani koktuma sung oro mano. Batamani chapkha hamalai busarokno sarai katal salakhe asai kheno tepsake sethari butharnani chapkha. Berem kaisani tangsukuni simi tangsio Israel dofano Pharaoh satukna chapkha. Bahake sokmosinai henai. Israel dofano Pharaoh satukna chengirikha. Pitombai Ramasis henai kamiyung kotor khungnui Pharaoh ni rangsak rikjak rangbak rokno tisana baginai. O dofano seleng snamkha. Asukke satokha tei sana hamliya. Basakatal asai khebo sethari butharo. Bufa sorono khebo seleng snamui samung tangphano rang rajaya khlainai satokmani koktuma. Kaitor Abraham no samani phaidi porilayana. Apru bo Abraham no saka. Nung Simon sukdi nini busarok buini hawo matongui bainai. Buini hani borok ni seleng ma bainai. Bui borok no tektop nangnai. Nokha bisi rabrui jora borok omohai hi matong baijanai. Kaitor samani kok nang phayo aprokeno. Israel rok kubu na satok zakka. Seleng ngai matong bayo. Buini seleng. Sokmo sogui runa baginai bobagra Pharaoh yagraka. Obutango jeng kok dal tham nugo. Dalsake Israel busarokno. Kubunni hawo matongnai henei kaitor sasokmani. Dalnike buini seleng matongnai. Daltham ke bui borokno satoknai. Egypt song jasuk Israel rokno satogruk. Borok teibo bosong eruk hamari maruk. O seleng bosong rok bahai asuk eriman. Hanei sinabagai Pharaoh Israel beri khorok ni chubasu naikha. Aburi khorok nei rokni bomongkha sipra boni kok humani kena naithok tei pua humani kena kasung. Kiching o naithok bai kasung no o hani beri rokni tongmong. O Israel beri khorok ni rok daijuk bokrok hanei hanjago. Israel busasala asai kheno sethari butharna bagi dagijak. Subrai Jisu Kristo asai tamanthang hanei lama kebeng sokmani. Himba kaitor abono kebengkha. Israel busasala rok asai kheno butharna dagijak haifeno kaitor borono khairokha. A Israel daijuk rok Pharaoh bai dagijakha tei Pharaoh no borok saka. Jeng sogina sakangno o hamare jigrok bai payo ninai. Buskani pando o korno salaisina. Belai ke hambai kaitoni kok thairokno khalogui khanamani bagui. Jeng opanda painani sakango hainahai tini je khanalaimani amarokni kisi sa muito khlaiui jeng bokhawo chonani bagui sakthal laibana jeng tini khanalaikha Israel sarok Egypt hawo aroni habugra Pharaoh te aroni borok bai asuk khe
satok jaglaikha asake tekto rojaklaikha tamoni bagui satok jakha tekto rojakha hingkhe Israel sarok buini hao tongui borok bangruk bangsai phaimani bagui aroni borok rok belai khe kirijaglaikha hakhe o kaitorni bwsarok borok aro tekto rojaknani chenglaikha ulo khe kaitor borokno phiyoknani bagui borokno twidulnai khoroksa achaironani bagui lama khlaikha twi khogui phiyogui tobonai wngkha subrai Jisu Kristo je bono tabo poito khlainai bono mathangjaknai subrai Jisu Kristo no chungno phiyogui rwkha aboni bagui chung belai khe talikha kaham tabuk ni simi subrai Jisu Kristo no poito khlai tongdi te bo je samahai bo je naimahai khe tongkheno wngkha te mungsa khlaina nanglia phari aboni bagui kaitorno hambai rolaibana surinai kuchugo tonai chini apha kaitorno no belai khe hambai nung subama bai chini twi khoknai chungno phiyoknai nung chini bagui rokha subrai Jisu Kristo no te apha kaitor chungno sumsokni seleng te podre pod matai ataini seleng khateui tongmani yakni nung chungno phiyogui tobukha subrai Jisu Kristo ni bisingtwi haini bagui no belai khe hambai kaitor o talikha kaham abo joto chini takhok bukhuk rokni thanio bo rojadi chungno no saimantwi borokno bo saimannani lama rojadi apha tei o pandano naiwi tongnai khapangni takhuk tei bukhuk songni nok nukhongo jaiti masak rokni thanio bo haino yokmung rojadi ni thani chini sakmang phla bebagya phari surima Jisuni mungbai sana amen belai khe hambai kaitorni kokthai rokno khalogui khnamani bagui chung hainahai norokni sungmari rok tei surimung bwtang rok naisingui tongphinai miss call rok naisingui tongphinai chini nikoma hainahai saphiwano chini nikoma wngkha TWR India post box number 55 Agartala 799001 tei chini email address hingkhe kokboroktv@radio882.com tei chini phone number hingkhe 8414859961 tei chini miss call number hingkhe 0444908107 je kabangkuk miss call khlainai boni mong nikoma tei photo chung phunuknai aboni bagui chungno miss call log tei bo kabangkhe khlaibai jadi belai khe hambai puskani pandao malai laisinai kaitor nononi nogo jottono hamari rowui tonglangsithung hambai।